Dicen que los imperios nacen del ruido, de guerras, de sangre y de gloria. Pero hubo uno, que conquistó el mundo en silencio, sin ejércitos marchando, sin trompetas ni reyes proclamando victorias. Un imperio que cambió la historia sin que el mundo lo notara. ¿Y si te dijera que su huella aún está viva, en cada rincón del planeta? Esta es la historia de la conquista silenciosa. Un poder que el tiempo intentó borrar, pero que nunca desapareció. Mientras Europa ardía en guerras interminables y las potencias gritaban su poder con cañones y coronas, España avanzaba, en silencio. No necesitaba anunciar su grandeza, porque su sombra ya cubría medio mundo. Desde los desiertos del norte de África hasta las selvas infinitas del Nuevo Mundo, el imperio se extendía con una calma que asustaba a sus enemigos. No era solo conquista, era presencia. Cada paso, cada puerto, cada palabra en una nueva lengua, era parte de algo más grande. No se trataba únicamente de dominar territorios, sino de dejar una marca invisible, una que el tiempo no pudiera borrar. Mientras otros buscaban oro, España sembraba cultura, fe y lengua. En los templos, en los mercados, en los corazones. La verdadera fuerza del imperio no se medía en batallas ganadas, sino en ideas que cruzaron océanos. Porque el poder que no necesita ruido, es el que más perdura. Y aunque los siglos pasaran, esa conquista silenciosa seguía viva, escondida en la manera en que el mundo habla, reza y sueña. ¿Quién podría imaginar que un pueblo, aislado por montañas y mares, llegaría a moldear el destino de continentes enteros? Tal vez por eso, la historia intentó olvidarlo. Tal vez por eso, su legado fue silenciado. Pero hay cosas que ni el tiempo, ni el odio, ni la mentira pueden borrar. Esta no fue una conquista común. Fue un susurro que cambió la historia. Una voz que aún resuena, en el silencio del mundo moderno. Dicen que las palabras no matan, pero el imperio español demostró que podían conquistar. Mientras los cañones callaban y las guerras se desvanecían, el español seguía su camino, silencioso, imparable. No necesitaba ejércitos, porque cada sílaba era una semilla. Una semilla que florecería en nuevos mundos, en nuevas almas. Desde los Andes hasta el Pacífico, en cada rincón donde el sol español se alzaba, el idioma se mezclaba con la sangre y la tierra. Era una lengua que no imponía, sino que absorbía, que se transformaba, que aprendía de los pueblos que encontraba. Y así, palabra por palabra, el español se convirtió en una red invisible que unió a millones bajo un mismo cielo. En los conventos, los misioneros enseñaban oraciones. En los puertos, los comerciantes negociaban destinos. En las plazas, los poetas cantaban sueños. El idioma se volvió un puente entre mundos que jamás se habían tocado. Una conquista sin espadas, sin violencia, pero con un poder que ningún rey podría contener. Hoy, más de 500 millones de voces lo mantienen vivo. Cada palabra pronunciada en español es un eco del pasado, un recordatorio de aquella conquista silenciosa. ¿Y si ese fue el verdadero triunfo? No las guerras, sino la unión invisible que nació del lenguaje, porque al final, los imperios caen, los mapas cambian, pero las palabras sobreviven. Y en ellas, España aún respira. Cuando las velas del imperio se alzaron al viento y las naves cortaron el Atlántico, no solo llevaban oro, acero o banderas, llevaban fe. Una fe que cruzó mares, tormentas y silencios. Una fe que encendía corazones en los lugares más oscuros del mundo conocido. No fue una conquista hecha solo de espadas, sino de almas. Los misioneros caminaban entre selvas, subían montañas, cruzaban desiertos, no en busca de riquezas, sino de almas perdidas. Llevaban una cruz, sí, pero también llevaban esperanza, arte, conocimiento y una nueva forma de mirar el cielo. Mientras otros imperios imponían miedo, España enseñaba a rezar, a construir, a escribir. Fundó ciudades, levantó templos, enseñó ciencia y sembró cultura. En cada rincón del mundo donde se alzó una cruz, nació también una escuela, una voz, un sueño. Pero esa fe no fue ciega. Fue humana. Hubo errores, hubo dolor, pero también hubo luz.
Porque incluso en los momentos más oscuros, esa llama nunca se apagó. Siglos después, esa misma fe sigue viva. En cada campana que suena en América, en cada procesión, en cada palabra que nombra a Dios en español. La cruz que viajó en aquellos barcos aún brilla, aunque muchos quieran olvidarla. La fe cruzó el océano. Y con ella, cruzó una parte del alma de España. Una conquista silenciosa, no hecha de cadenas, sino de creencias. Una conquista que no buscaba destruir, sino iluminar. Dicen que el tiempo todo lo borra, pero hay huellas que ni los siglos pueden ocultar. Camina por una plaza en América, mira los balcones, escucha las campanas, lee los nombres de las calles. Ahí están, los ecos del imperio. No los ves, pero te rodean. Son las sombras silenciosas de una historia que el mundo intentó enterrar. Cada piedra, cada palabra, cada tradición, cuenta una historia que comenzó bajo el mismo sol que un día nunca se ponía. El español, la fe, la arquitectura, los gestos, las costumbres, todo lleva la marca de un poder que se negó a morir. Y aunque los libros modernos hablen de invasión, esclavitud y ambición, hay algo más profundo que resiste entre líneas. La conexión humana, la herencia compartida, el pulso de un pasado que aún respira. Porque los imperios pueden caer, pero sus ecos se vuelven parte del viento, de la música, del alma de los pueblos. Cada vez que una guitarra suena en Sevilla o un niño reza en Quito, el eco del imperio responde. Su voz no busca gloria ni perdón, solo quiere ser recordada. Y es que, aunque el mapa cambió, la esencia permanece. Los colores, las palabras, los sueños, siguen viajando por el aire como un susurro antiguo. Quizás ya no exista el imperio en los libros, pero vive en la memoria del mundo. Porque hay cosas que no se borran. Solo se transforman en eco. Y ese eco, aún habla de España. No todas las guerras se pelean con espadas. Algunas se libran con mentiras, con tinta y con miedo. Cuando el poder del imperio español comenzó a desvanecerse, sus enemigos encontraron una nueva arma, la historia. Nació entonces la llamada leyenda negra, una sombra construida para manchar siglos de gloria. Los reinos que no pudieron vencer a España en los campos de batalla, la atacaron en los libros, en los discursos, en la memoria del mundo. Pintaron su pasado con sangre, ocultaron su arte, su ciencia, su fe, y convirtieron su nombre en sinónimo de oscuridad. ¿Pero por qué tanto odio? Tal vez porque España había sido demasiado grande, demasiado poderosa, demasiado libre para aceptar la versión del mundo que otros querían imponer. Y así comenzó una guerra silenciosa, la guerra por el recuerdo. Cada generación fue olvidando un poco más. Las hazañas se convirtieron en pecados, los héroes en villanos, y el orgullo en vergüenza. El enemigo más peligroso del imperio no fue Inglaterra ni Francia, fue el olvido. Sin embargo, entre las ruinas del tiempo aún arde una chispa. Una verdad que se niega a morir. La historia puede distorsionarse, pero no puede borrarse del todo. Porque mientras haya una voz dispuesta a contarla, la batalla de la memoria continúa. Y esa voz puede ser la tuya, la mía, la de todos los que se niegan a creer en el relato que otros escribieron. La verdadera guerra nunca terminó. Solo cambió de forma. Dicen que los imperios mueren, que todo poder se desvanece con el tiempo. Pero hay imperios que no necesitan banderas para seguir vivos. El de España fue uno de ellos. Porque su verdadero poder no estaba en las coronas ni en los ejércitos, sino en el alma que dejó sembrada en el mundo. 5 siglos después, su herencia sigue respirando. En la lengua que une continentes. En la fe que atraviesa fronteras. En la música, en el arte, en los nombres de los pueblos y en las historias que aún laten en cada rincón del planeta. El sol puede haberse puesto sobre su imperio, pero nunca sobre su espíritu. Lo que un día comenzó con barcos de madera y sueños imposibles, hoy vive en las voces de millones. Vive en la forma de pensar, de rezar, de amar. Y aunque muchos intentaron borrar esa huella, el tiempo terminó siendo su aliado. Porque lo que nace del alma, no puede ser destruido. El mundo cambió para siempre gracias a aquella conquista silenciosa. No fue una era de dominio,
sino de transformación. Un intercambio de vida, de cultura, de destino. Y mientras una sola palabra en español se pronuncie, mientras una cruz siga en pie, la historia del Imperio Español jamás será olvidada. No todo legado se escribe en piedra. Algunos se escriben en el corazón de la humanidad. Y ese es el legado eterno de España. El mundo cambió, pero pocos recuerdan quién encendió la primera llama. Entre los ecos del tiempo, aún se escucha un susurro. El susurro de un imperio que no conquistó con espadas, sino con alma. Tal vez el mundo intentó olvidarlo, pero la historia, tarde o temprano, siempre encuentra su voz. Y cuando ese eco vuelva a resonar, entonces entenderemos que la conquista silenciosa nunca terminó. Solo estaba esperando a que alguien la recordara.